Guys, today, guys, this is the beginning, and it's day 1. Sa control, no? Yeah, we're almost Mana, di ba? level 3. Level 3. I'm already so tired. What about you? I'm not. I'm so tired. As you see, we have actually lipsticks on. But it's invisible. But in the filter, it's visible. Level 4. I'm already so tired. Okay, guys, it's almost done. 5. Go. Nagsaya na daw sila vlog. Yeah. Kaya ko man itong iingnan pag Oh, na-vlog. sorry, I was sleeping. Sila yung isip. Level 5. Amo na to, na to? Oo. Talagang pagkaunan na, baligya ba? We're almost here. Gonna be level Pero mahatag na sila paper plate. 6. Mga yan na lang tahanan. Yan. Soft drinks. Wala tayong makita si Pinilipin. Balit na lang. Ati-asi. Yes, it does. Sa una lang ako ba niya, masundan ko pareha kayo may reklamator. Si Honey din. Im, ako tao ni Im. Sama na yung ka. Sa gita na din ko sa jeepney driver. Hoy, putos na yung sakyanan. Musta na day, padaplin day. Suot karton. Ako pa ni mo, mag-drive kay kain mo yung abrihan ng window. Kay basta babae, di naman nasla mo ik. Basta babae mo, stop. Ani, katong si, kuan ba, katong nanguan ba, nanguan. Nang scam, isa to siya. Saldiko, og si Rumuan. Level 10. Yan, nag-skin kinwa po kay taga-Macdo. Yan. Please save some for the beach. Level Alas 5 rin ko to, magkuhan mo, nakatulong balitaan na, no? Pupas Katong na usaba, atong igukod ni sayri lang katong taxi ba nga nagdaslik yun. Tutan yan, dito pag siya ni sulti siyang amo at Asa naka-siren mo, no? manager na siya, oy. Oo, sa Martiris, manager naman siya. Manager na. 12. Pagsakay na mong email. Yung mo nilabas. Ang mataas to. Ako, yan po kuhan. So guys, we're almost there. Karon pa to may kami, no? And the next video, I'll be there now.